Bakunzi ba Magazi Burundi, turabaramukije, tubaha na mwiriwe bivana aho muherereye. Rero aha nk'uko mubibona tukaba twagiye kuri wa musozi w'Imagazi, aho tubona ibikorwa ari vyinshi, ibikorwa barimwo barabibandanya, aho twagiye tubona amabarabara ndetse n'ibindi bikorwa birabandanya. Rero tukaba twahageze neza ku musozi ariwo Magazi, dusanga ibikorwa birimbanije, ibikorwa tudashoboye gutahura, ariko nk'uko mumubona twamuhamagaye, turamubwira tumubaza uko bimeze. Reka atuyagire ivyo barimwo barakora, ibikorwa uko babiteguye, ndetse tunagirako tumuramutsa. N'amahoro neza? Yego, na jewe ndabaramukije cane. Twebwe tukorera Magazi Burundi, ni chaîne ikorera kuri YouTube, ugiyeko woca ubibona. Rero twashaka mubanze mutwidondore, muce mutubwira n'ibikorwa tubona ngaha muriko murakorerako, ko mbona umengo ryoba ari ibarabara muriko muragira, kugira ngo muratuyagira vyinshi. Murakoze, karibu. Ego cane, murakoze bubahwa mwadutembereye kuri uyu musozi wacu wa Magagi. Ego, hama je ku kazina banyita Ndacayisaba Vena. Ego, nkaba nserukira ishirahamwe mubona ko riratunganya bino bikorwa vyose kuri uyu musozi wa Magagi. Ishirahamwe duhurikiyemwo riri kw'izina rya Goshen Burundi 5. Ego, hama ibikorwa turiko turakora, nkuko muriko murabibona ngaha, nkuko muvuze, muriko muriyumvira ati mbega basha ryoba ari ibarabara mwaba muriko muratunganya? Eka da. Bo nkuko mubibona, murabona abafundi bariko barakora aha, ni integuro y'ishirahamwe aho turiko turagerageza kubaka ibiraro vya kijambere, ibiraro kuvuga vy'ingurube, aho tugomba twororere kijambere. Muri make iyi ni inyubakwa igomba itegurwe, yubakwe ngaha hantu, y'ibiraro vy'ingurube. Ego, muri make nico nosigura kuri iki kintu mubona umenga ni ibarabara. Iki ni ikibanza rero turiko turateguramwo ico kiraro ca kijambere c'ubworozi bw'iri shirahamwe. Nivyo cane, urumva ko ari igikorwa kidasanzwe. Mbega ubwo bworozi ko tubona ari ahantu hanini, hakaba n'ubworozi mushaka kugira bw'ingurube, ubwo nizo muzogura, musanzwe muzifise ziriya twabonye hariya, canke murindira zizovyare zigwire? Murateganya kugira nk'igitigiri kingana gute, ku buryo umuntu aravye yoca abona ati uwo mugambi n'umugambi munini? Ego. Neza cane, okay, ico kirumvikana rwose. Ni ukuvuga ishirahamwe mu ntumbero yaryo, twarabanje turagira umushinge turorora, arizo ziriya mubona hariya. Rero murabona turiko turaziramura, murabona zatanguye kuvyara. Aho rero twatanguye buke buke, tugeze aho tubona ati ivyororwa vyacu bigomba bitere biba vyinshi. Ni ukuvuga niyo mpamvu twaciye dufata rero tugire ikibanza kirekire rwose, twubakemwo inyubakwa nyene ndende, ku buryo kurya zirya ngurube nyene muzibona uko zivyara, abana bazo baronka aho baba bisanzuye. Ego. Ego, ni vyiza cane kandi ntaworeka kubatera intege kuko igikorwa kidasanzwe. Ni nk'igiki wumva wobwira abantu babona umengo, canke wohanura abantu batigera biyumvisha kworora ivyororwa, yaba ivy'ingurube canke ibindi? Ni nkahe karusho mubona karimwo muri ivyo bikorwa vyanyu? Ego cane. Akarusho ni kanini rwose. Akarusho ni kanini rwose novuga kuri uyu musozi wacu. Nk'uko ndiko ndabibona, ibintu vyatanguye umenga ivyo gufyina, ariko mu mezi makenya tumaze, ndiko ndabona ari ibintu bigiye kuzokwega iterambere mu bwenge ntari bwabone ko tuzohashika. Muri make nk'ikintu nohamagarira abagenzi, ababanyi, bo ibi vyororwa vyo ngaha vyari vya rusangi, tugafashanya mu kubitunganiriza ivyo biba bikeneye nk'uku. Muri make tugahana intege, kuko ndabona kino kintu kigomba kidusahirize hano ku mutumba w'iwacu, ndetse no mu gihugu cose tuzoronka aho dusumira hagufi kandi ku giciro kizimbutse mu minsi iri imbere, kuko ndabona. Ibintu biriko biragenda bitera bimera neza. Ego, reka tubashimire tuvuga tuti ibikorwa mukomereze ngaho, na rya mu mbona kazoza bisaba ko mu gihugu citeye imbere canke igihugu cifashe, ivyo vyose birakenerwa ko habaho ubworozi bwa kijambere. Tuvuga tuti ibikorwa vyiza kugira ngo ko tuzogonda turonka akanya tuzoza tubagendera, twongera tubabaza aho bizoba bigeze, munaturatira ivyiza muzoba mugezeko abandi badafise. Neza cane. Rero twashaka tubasabe iki bosaba abantu bakurikirana chaîne yacu canke abandi bose bakunda ibikorwa mwo murakora. Bo ikintu twobasaba, ego, ni ukuvuga ikintu twosaba abakurikirana urubuga rwa YouTube, bakurikirana Magagi, ni ukuvuga yuko turabasaba cane cane kudutera intege, kudusura hagufi, na cane cane mu gukanda share, mu kuturayikinga, ndetse no kugira ama comment kugira ngo twese twiteze imbere twese. Murakoze. Murakoze cane, ndabashimiye. Murakoze.